Lo rainal s'èra levat de bon matin, èra sortit del bòsc per veire s'anava trobar son despartin. Tot d'un còp, al costat d'un bartàs, vegèt una perdise que cutava un uèlh. S'aprochèt e li dièt: «Ò, que siás polida!» «Mès», li dièt, «seriás enquèra pus polida se cutavas los dos uèlhs.» La perdise volguèt ensajar, mas que lo rainal li sautèt dessús, l'atrapèt e la preniá dins lo bòsc per anar despartinar. Mès en partiguent passava lo long d'un camp que li aviá de meissonaires. E n'i a un que se metèt a dire: «Tacha lo rainal que pòrta una perdise.» N'i a un autre que dièt, se metèt a far: «Tacha lo rainal que pòrta una perdise.» La perdise li dièt: «Diga-lor se aquò los regarda.» Lo rainal volguèt respondre, mas que la perdise ne profitèt per s'envolar e se metre a l'abric que lo rainal la poguèsse pas trapar. E tot d'un còp, lo rainal li dièt: «Ah, que fa missant parlar sans besonh.» La perdise li respondèt: «Fa ben pus missant dormir sans sòn.» Aquò èra mon paire que la racontava, i a un briu, lo vètz.